Bisa dibilang ini keyboard gaming RGB harga terbaik yang tombolnya senyap biar pas mabar malam-malam nggak diamuk orang rumah. Jadi kenalin Gamen GK110. Meskipun basisnya keyboard membran, struktur dalamnya sengaja dirancang demi ngasih mechanical feel yang empuk dan responsif di jari kamu. Keyboard ini juara banget berkat fitur silent key yang senyap dipadu material premium PBT keycap bertekstur matte kesat. Jadinya anti berminyak dan hurufnya nggak bakal pudar walau kamu pakai kerja rodi seharian. Layoutnya ringkas dan compact jadi hemat tempat di meja kecil sekalipun. Ditambah lagi sudah ada fitur 26 key anti ghosting biar combo skill game kamu lancar tanpa delay. Plus ada backlight RGB yang bikin meja kamu bakal auto estetik. Cara pakainya juga praktis, tinggal plug and play, colok kabel USB tanpa perlu driver tambahan. Harganya cuma 200.000, kalau kamu beli di keranjang di bawah, kadang harganya bisa lebih murah dan bisa beli COD juga guys.